Bye. Duh, panèka rokon karya sè bân sè molja Bapa' Edi Sukandi Keron. Nyabis. Ator dâ' sè molja Abdurrahman sajhughân Ibu Sumatun. Sè seppo panèka ngajhâbi pangapora kaulâ nyo'ona èdhi. Dâ' sè molja Abdurrahman, Ibu Sumatun. Saèngghâ korang kaulâ nyampornaaghi, nyampornaaghi atas nama sakanca rukun karya pimpinanèpon sè molja Bapak Edi Sukandi Keron. Tanto bânnya' kakorangan, kakorangan. Ta' langkong nyo'on sapora dâ' sè molja jhughân Wa' Haji Wahid, saè jhughân Hajah Husniyah, Ka' Israwi jhughân Ibu Suhani. Napa polè jhughân Apel, ko' Apel Sugi Ibu Aswani. Kaator dâ' Wa' Haji Wahid ghellâ', anèka sè ngonjhâng rukun karya, rukun karya. Napè polè nèko bâdâ Hajah Husniyah. Jiwa ketle sanonton robbuna. Pol madâteng rokon karya, jiwa ket sè èkoca' lè', anèko rokon karya. Napè polè Wa' Apel mongko, Apel Sugi jhughân Bu Apel Aswani. Salam kerrong panèka dhâri kaulâ, dhâri kaulâ. Sapè celleng Wa' Rajâ, Rajâ Anggur, ètonton lè' ma' Tanto senneng Abdurrahman, sampèyan pon tadâ' padâ, tadâ' padâ. Sè sabâlâ panèka pon along-polong, Ibu Sukmaton pon along-polong. Tanto senneng ma' tadâ' padâ. Satarètanan panèka pon padâ apolong. Napa polè ma' dhâri jhughân ibu rèma? Panèka mèngguwi jhughân ibu Masni. Durrahman panèka bâdâ è panggung, along-polong bân kaulâ. Sè andi' panèka rokon karya Durrahman, tarettep tebbhâjâ. Apolong samangkèn bhungana tadâ' padâ Durrahman. Napa polè Ibu Sukmatun, Lè', saseppo ajabi. Sè èkarè kong sèyang bân malem, sèyang bân malem. Akarajâ sampèyan tako' ta' toka, Durrahman, tako' ta' toka. Èsotèng, èsotèng panèka bân Ramayana. Assonna panèka Setia Hati, Setia Hati sè èkoca' andi' dhibi', rokon karya andi' dhibi' Ciwakit. Bhunga senneng ma' tadâ' padâ, wa' suweng kalè labân nyonya Iyam. Sè molja Pa' Kalèbun Juruwân Rajâ, sè molja Pa' Kalèbun Santoso. Panèka salam pangèsto, salam songkem dhâri sakanca rokon karya kaator dâ' sè molja. Sè seppo Haji ta' katèngghâlâ. Jhughân palindung èpon malem samangkèn Pa' Kalèbun Juruwân Rajâ, Pa' Kalèbun Santoso. Jhughân Bu Kalèbun Sumiasih. Panèka pèrassa'aghi. Ator dâ' Kareng Pasir Ibu Erma, kong-langkong Apel Monggu, sè molja wa' Apel Sugi, napè polè Bu Apel Aswadi, wa' Sujarin Ibu Sajua, katowana Setia Hati. Sodâ malabân Ibu Tola, wa' Ropèk lè' Ibu Baida. Napè polè Sunatmo jhughân Ibu Nabiyya, wa' Terpandola Ibu Sima ta' katèngghâlân. Sampon padâ bhunga. Cek, satu, dua. Wah. Tiga. Satu, dua. Low. Wah, kabâs sakana'. Hadirin para seppo jhughân para nom, kabidhân salam èyatorraghi ka'dinto. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ètojjhuwaghi sè partama ka'dinto dâri sè molja tarètan Ka' Abdurrahman. Oke. Selaku èngghi ka'dinto tuan rumah, lako ghâbây bâkto malem mangkèn, molaè ghellâ' sèyang kantos malem mangkèn. Tor jhughân ka'dinto Ibu, salèrèpon ka'dinto Ibu Suhnatun nèka. Napa polè ka'dinto èyatorraghi jhughân dâri tarètan Amiruddin. Tor jhughân ka'dinto Ibu Marwiyah. Tarètan Matrai ta' katèngghâlân, tor jhughân ka'dinto Ibu Hawanmi. Ka'dinto sè bhâdhi majâri Rukun Karya. Wah, ya, luar biasa ini. Ta' katèngghâlân dâri sè molja tarètan Senna tor jhughân Suwama. Napa polè ka'dinto tarètan Mukhlis tor jhughân èngghi ka'dinto Ibu Lukmadiyah. Tarètan Yasin tor jhughân Rohani, napa polè tarètan Juki tor jhughân Toniyah. Èdhukung kalabân salèrèpon tarètan Rahman tor jhughân Rasida, napa polè tarètan Rui tor jhughân ka'dinto Ibu Maria. Ya. Jhughân dâri sè molja Ki Ahmad Khodi tor jhughân ka'dinto Ibu Rokaya, napa polè tarètan Anwan tor jhughân ka'dinto Ibu Uswatun Hasanah. Tarètan Tarji tor jhughân ka'dinto Ibu Toyima, tarètan Margi tor jhughân ka'dinto Ibu Khosida. Napa polè tarètan Mat Lillah tor jhughân ka'dinto Ibu Astuma, tarètan Pur tor jhughân ka'dinto Ibu Sahwabi. Tarètan Ibu Sahwani, napa polè ka'dinto tarètan Sarwini tor jhughân ka'dinto tarètan Buhna, Ibu Buhna, tarètan Mas Uda tor jhughân ka'dinto Ibu Nobil. Tor jhughân ka'dinto èyatorraghi dâ' tarètan Mu'ami, tor jhughân ka'dinto Ibu Rasida kasadhâjâèpon. Dâlem rangka èngghi ka'dinto karjhâpon tarètan ka'dinto Abdurrahman, alhamdulillah pan-saponapan karamèyan ka'dinto ampon èpadâteng. Terutamaèpon ka'dinto sè ampon mengundang bâdâna Rukun Karya yang terhormat wajib dihormati, sè molja èngghi ka'dinto Bapak Haji Wakid. Nèka. Napa polè tarètan Israwi tor jhughân Sudahma, tarètan Ka' Sujarin tor jhughân ka'dinto Rama Rapik. Napa polè ka'dinto tarètan Marjuna tor jhughân Rihna, tarètan Togi tor jhughân Mahdari, tarètan Madan tor jhughân Rahayu. Napa polè ka'dinto Tingghina, Rahayu Tengghina. Tarètan Supriyadi tor jhughân Amiruddin, napa polè tarètan Mail tor jhughân Marjuno, napa polè tarètan Iksan tor jhughân Atmabi. Tarètan Sannawi tor jhughân ka'dinto Junahmu, napa polè tarètan Rizku tor jhughân Masyan. Tarètan Morsid, napa polè ka'dinto tarètan Masnan, ta' katèngghâlân tarètan Zulis tor jhughân Haryanto, tarètan Maskur tor jhughân ka'dinto Emba, tarètan Arindana. Maskur Aradana. Muhammad Yusuf ta' katèngghâlân Bapak Abel Badur èngghi ka'dinto sè molja tarètan Sutanto. Tor jhughân tarètan Khori. Kasadhâjâèpon alhamdulillah bâkto mangkèn èngghi ka'dinto bisa madâteng Rukun Karya. Tor jhughân ka'dinto lèbât tata rias manten, Cahaya Family, napa polè ka'dinto audio sound system, èngghi ka'dinto Setia Hati, video syuting èngghi ka'dinto Ramayana. Hiburan tantoèpon ka'dinto yang kèng-bingkèng otabâèpon yang terakhir, Rukun Karya. Alhamdulillah, bâkto malem mangkèn bisa pangghi polè sareng sakanca Rukun Karya. Ke depan samoghâ èngghi ka'dinto, terutama Juran Dâjâ, èngghi ka'dinto bisa mengundang Rukun Karya. Ya, sapaket-sapaket. Alhamdulillah, bhunten kaulâ ka'dinto beri hadiah sareng sè molja èngghi ka'dinto nèng Anggun. Aropa'aghi baju, nèka. Warna ungu nèka, ngghi. Nèka gratis tanpa bayar. Nèka hadiah spesial bâkto malem mangkèn. Èangghuy marèna bân kaulâ bilâ kalowar. Kadhi ponapa èngghi ka'dinto, dâri sè molja ka'dinto Bapak Haji Wakid. tema-tema pertama, acara sè pertama kabidhân. Dhâddhi kasih informasi kadhi napa saèpon nèka. Lè sè molja ghi ka'dinto Bapak Haji Wakit, amarghâ ka'dinto bânnya' pamangghi-pamangghi. Langkong jhârna'na, langkong jhijhibbhâ carèta. Temaèpon kadhi ponapa? Tèngka sè pertama ka'dinto sè bhâkal laksana'aghi. Pramèla dhâri ka'dinto, dhâri sadhâjâ yaga rukun karè samerlun ka'dinto nejjhuni dâ' acara inti, otabâèpon acara demi acara bâkto malem mangkèn. Dhâddhi ngèrèng ghi ka'dinto èkèdhing cabis pangapora langkong dhimèn sè bhâkal èatorraghi. Èberri' anggun ko' kalambhi binè' engko'. Èberri'. Dina. Èangghuy yâ, Dek, yâ. Yâ, kasongko'a. Dika. Oke. Dhâddhi ngèrèng dhâri sadhâjâ yaga, ka'dinto èkèdhing cabis pangapora sè bhâkal èatorraghi langkong dhimèn, lèbât sora band ghi ka'dinto nèng anggun sè cantik molèk ka'dinto. Masola. Selamat malam, tor selamat mèyarsa'aghi. Cabis ator abdhi dâ' para ajunan. Ponapa nyabis kaulâ sasarengan. Sè molja kaatorè. Jhughân Sanayu, wa' Nyonya Arifah. Mèla Ka' Bukat Asyatun, bâdâ Ka' Dul Samin Sumaiyah, bilâ nawari tantona wa' Nyonya Jamaliyah. Bilâ Sahrabi Nyonya Osaimah, samangkèn Abdurrahman tanto arassa. Nèka Abdurrahman lè'. Tuan Rumana. Napa polè Ibu Sumatun sè seppo. Andhika Hajjah Bi. Nèko Tretan Ahmad, napa polè anèko Ibu Asma. Sè èkoca' taretan sapopo, nèko Ahmad bân Ibu Suma. Salon polè ngoca' arassa, ngoca' arassa. Napè polè jhughân bâdâ sè molja Pa' Kalèbun Juruwân, Pa' Kalèbun Santoso, Pa' Kalèbun Suma, Sumiasè. Kong-langkong dâ' Haji Wahid. Sè èkoca' penanggung jawab lè' anèko jhughân Kajâ Husniyah. Wa' Haji Wahid nèko sè ngonjhâng rukun karya. Jhughân kaator dâ' salèrana sè molja ghi' ka'dinto Abdurrahman. Saè jhughân Ibu Suhmatun. Kong-langkong panèka jhughân bâdâ sè seppo ghi' ka'dinto sè molja Hajâ Bi'ah ta' katèngghâlân. Ponapa polè panèka penanggung jawab sadhâjâ ghi. Jhughân panèka bâdâ Haji Wahid, jhughân Hajâ Husniyah. Ponapa polè panèka bâdâ tarètan Kais Rawi, jhughân Ibu Sunani, Ibu Suhani. Kong-langkong jhughân panèka bâdâ Bapa' Apel Mongko ghi, Pa' Apel Sugi, jhughân Bu Apel Aswani. Panèka salam songkem, salam pangèsto dâri sakanca rukun karya, èatorraghiyâ dâ' sè molja Bapa' Abdurrahman jhughân Ibu Suhmatun. Dhu panèka biyarsa'a Ibu Sumat. Anggun kèjhungè lè' madhep bân bulè. Sanonto lè' pon dâpa' ka bâktona Abdurrahman jhughân Ibu Sumatun. Ka Abdurrahman samangkèn tanto arassa Sumatun. Wa' sè seppo ajhâbi'â, arowa sè molja pakalèbun santoso, Tarètan Ahmad, wa' Nyonya Aspa, kan Nabi. Napa polè Pa' Carèk Nasir, Nyonya Arna, Pa' Apel Suki, Nyonya Aswani. Nèka lè' Abdurrahman. Napè polè Ibu Sumatun, serrana ngoca' arassa. Kellar nangghâ' lè' nèko rokon karya sè èkoca' adina dhibi'. Soteng nèko bân Ramayana anggun, èson narè' satèya atè. Wa' Haji Wakit nèko sponsor rokon karya. Èlè' palè' ca' Haji Wakit pagghun rokon karya, lè'. Pagghun rokon karya. Persatuanna Jiwa Ket Panglima Ruka. Milik Panglima Ruka rokon karya. Rokon karya. Ka' Sujari sudah mawa nyonya, tola' ka Arope Paito. Bilâ wa' Ka' Suna, bâdâ Ka' Suna mona biyâ. Bilâ bulla sima, wa' bâdâ Ka' Amiruddin Marwiyah, Ka' Matra'i. Awami ta' katèngghâlân pakalèbun Atmawi. Arwah sènna bâdâ Ka' Mukhlis Yasin, Tarètan Juki Nyonya Tonia, padâ apolong Ka' Sabi. Salam. Dâ' sè molja pakalèbun Atmawi. Salam kalong panèka dâri kaulâ, dâri kaulâ pakalèbun Atmawi. Rahman jhughân Ibu Sumatun. Mangan tanè panèka. Siti Aisyah. Kalen-alen sèyang bân malem, pottrana tako' ka apangantan, apangantan. Lè' Anggun jhughân Tresnawati, Tresnawati lè' buwâna atè. Mon RW padâ ka Mas Juki. Nèko api ta' katèngghâlan. Bilâ Rohman, Ibu Rasida, rowa Ka' Rui bân Ibu Maria. Jhughân kaator dâ' Kè Ahmad Oni, Ibu Ruqayyah Alwan bân Ibu Uswatun. Ikaniyat ponapa tekka ka Abdurrahman. Ibu Suma padâ arassa ka Ahmad Sahnayu labâna Buk Arifah. Ponapa dâ' long-polong. Iyâ, romo-romo ghâdhingaghi Puspa Warna. Malem sanonto. Ponapa dâ' rassa. Bukan Isra, ponapa dâ' apolong. Rowa bâdâ Bapak Nawari, Ibu Jamalia. Bilâ Ka' Fadli tantona pon padâ along-longkong. Wa' Nur Aziza tantona labân Muhammad Imam Fajri. Sajhughân nèka bâdâ lè' Bapa' Bukat, Ibu Asniatul, Ibu Asniatul. Napè polè Bapa' Dul, sampèyan Ibu Sumaiyah. Napè polè Bapa' Nawari, Ibu Jamaliyah, Bapa' Sahrawi jhughân Ibu Husain. Talangkong dâ' sadhâjâ ka'dinto ca-kanca rukun karya sè ghi' bhuru hadir. Sè kasokan kaangghuy mondhut dhâ'âr èyantorna longghu dâ' ka'dinto prasmanan neng è mèja mongghing bârâ'. Mon è bâdântènan mongghing dâjâ ghi langsung ke dapur. Disediakan tempat ghi ka'dinto kursi mapan. Oke. Kursi panas. È ta' langkong dâ' sadhâjâ sakanca rukun karya sè buru hadir. Yâ, sè buru dâpa'. Sè buru tandhung. Sè kasokan ka'dinto mondhut dhâ'âr, yâ, tornè langkong ka'dinto dâ' dâpor ka'dinto marghâ pon èsadhiyâ'aghi. Sareng sè molja yâ ka'dinto Ka' Abdurrahman. Oke. Oke, atas perhatianipun mator sakalangkong. Tor jhughân ka'dinto Ka' Israwi iki. Saka'dinto sèttong ghâddhing ka'dinto cabis pangapora lèbât sakanca rukun karya sampon èatorraghi dâ' sè molja Ka' Abdurrahman. Tor jhughân ka'dinto salèrèpon Ibu Suhmatun. Napa polè ghi' ka'dinto dâ' sè molja Bapak Ahmad Sahnayu tor jhughân Ibu Arifah. Ta' katèngghâlan ka'dinto Bapak Pukat tor jhughân Ibu Hasyatun. Ta' katèngghâlan jhughân dâ' sè molja ka'dinto Ka' Abdurrahman, Ibu Samatun. Ah, ma' padâ rè kabbhi, kan. Ta' katèngghâlan jhughân dâ' sè molja ghi' ka'dinto Bapak Dul Samin, tor jhughân Ibu Sumaiyah. Jhughân dâ' sè molja Ka' Abdurrahman, Ibu Atniyah. Ya. Èdhukung kalabân sè molja ka'dinto Bapak Nawari, tor jhughân ka'dinto Ibu Jamalia. Ta' katèngghâlan dâ' sè molja ghi' ka'dinto Bapak Sahrabi, tor jhughân Ibu Khosaimah. Oke. Ka sadhâjâèpon dâlem pesta luar biasa, tata rias manten ghi' ka'dinto dhâduwâ, èson ka'dinto bânnya'. Oke. Syutingnya ghi' ka'dinto Ramayana, Setia Hati, napa polè? Sè ka'sajârin. Nèka ka sadhâjâèpon tanpa terkecuali. Pramèla dâri ka'dinto sabellun nojjhuni dâ' acara demi acara bâkto malem mangkèn. Dhâddhi ngèmodhi jhâm ka'dinto salaghi bâri' nèka. Dâ' sadhâjâ yoga, ghâddhing ponapa sè bhâkal èatorraghi salanjuttèpon saghâbây malèpon dâ' sè molja Tata Abdurrahman, tor jhughân ka'dinto dâ' sè molja Mbak Suhmatun nèka. Dhâddhi ngèrèng, bhunten kaulâ ka'dinto ngatorè. Acara napa? Oh, ngonè'an, heeh. Dhâddhi ngèrèng dâ' Bang Suris ka'dinto sampon kasokanè sareng Nèng Anggun, kaangghuy ka'dinto abhâkta ana' pangantan sè duwâ'. Oke. Dhâddhi ngèrèng dâ' Bang Suris ka'dinto sampon kasokanè sareng Nèng Anggun, bhâkta mèghâ kassa' otabâ samèghâ, ghun pèra' noro' bunte' berarti. Dhâggi' kèjhungan apa polè? Hah? Bâgi ngèrèng, Pak. Ngèrèng-ngèrèng, coba mèghâ ghânèka. Kadhuwâ maso' Anggun. Mas Kosim, ka'dinto jhughân sè kasokanè, ngèrèng pangantan. Ka'dinto ngèrèng pangantan dâri ka'dinto kalongghuwân langsung ka Kuadè. Anèka acara anyar ghi, Pak Ji. Acara anyar nèka. Dhâddhi ngèrèng dâ' Mas Kosim, Bang Suris, Nèng Anggun, katello bhâi cokop pon ghi. Nèka. Ghâllu, mon sè dhâggi' nèka acara bânnya' sè nèmbangan dhâggi'ân laèn sè dhâggi' nèka. Dhâddhi ngèrèng, dâ' Nèng Anggun, Bang Suris. Ayo, jhâ' abet-ghâlirbet. Bilâ soro ajhâlân, pas ajhâlân, jhâ' bi' tè'-kettè'an. Jhâ' man-katomanè. Mara kana' abâ. Bâ'na dhâggi' ghi' nyambu tonton, odi' pas jhâlân kaadâ', walè. Yâ. Ah, ghi' najâ'â kellèr. Sè kemma sè lakona ngèjhung najâ'â kellèr, bâ'na. Ngala' bârâmpa sara, kosè. Oke. Bang Kosim, nèka. Sè bâdâ ngèrèng. Enten sementara coma. Nèka. Ya, dâri kalongghuwân langsung èngghi ka'dinto dâ' ka tata rias manten. Ngèrèng nyatorè Bang Sulis. Nèka mik, Masya Allah. Atas pamondhut dhâri Bapak Abdurrahman jhughân Ibu Suhmatun. Andhika, ya. Andhika dhâri ka'anto ka Kuwadi, andhika ta' kèjhungè. Bhâdhi ngèrèng ana' pangantan ka Kuwadi, Cahaya Family. Yuk, tandhingè ghuna nyèrè', ghuna nyèrè'. Enna' Bunda Suyanto ghântheng. Napè polè Siti Aisyah. Nèko bulâna ngèrèngaghi ka Suyanto, ngèrèngaghi ka Èrèngana dhika bân mola, dhika bân mola. Nojjhuwâna ka Kuwadi, Cahaya Family, Cahaya Family. Maddhâ' jhâlânna dhika on-laonan Suyanto, dhika on-laonan Siti Aisyah, on-laon ghi-naghi. Napè polè jhughân dhikana Yuliana bân Muhammad Saleh. Rèng samponna ngoca' arassa, kèra-pèkkèran sèyang bân malem. Tako' dhika ta' apangantan, tako' dhikana ta' èdhâ'aghi rokon karya. Napè polè ana' Khairul Anwar, Nur Aziza, jhughân nèko Muhammad Imam Fajri. Tor jhughân dhika ana' putri, ana' putri sè èkoca' Malem Sarontona, rèng seppona mangantanè dhika. Dhika alongghuwâna è kowadhi cahaya pabini. Lè' Agung, Lè' adhu, Lè'. Èsotèng bân Ramayana. Nèko èsonna Lè' Setia Hati. Rukun Karya Lè' dhâddhi saksèna. Ajhâlân dhika na' maddhâ olla'an. La palana na' nèko padâ nyaksè. Èkamèmpèna dhika sabbhân malem, sabbhân malem. Ka', adhu, Ka'. Bhender, apa? Abdurrahman Sam arassa. Ka', adhu, Ka'. Sumaton èkoca' ana'. Sè sapèsan lawan tarètan bukan Asiatun, sapèsan pon atong-rontong dul samin, pon atong-rontong nawari. Lè' Anggun bulâ sè sapèsan anèko pon atong-rontong. Bhungana ma' tadâ' padâ, Dora', ma' tadâ' padâ jiwa kèt. Nèngal pottrana panèka pon atong-rontong, pon alongghuwâ è kowadhi cahaya pabini. Na' bulâ sè kajhunjhun, sampornana na' rèng seppona tadâ' padâ. Ajâmi'a èkoca' sè seppo, Ka'. Sè anom sapa? Samangkèn padâ apolong. Abdurrahman Nyonya Sukma, Ka'. Senneng bhunga ma' tadâ' padâ sa'rabi. Tèka madâteng arowa arongkot karya, kowadhina cahaya pamili, wa èsotèng bân Ramayana. Nèko lè' ana' Muhammad Imam Fajri. Napè polè anèko bâdâ ana' putri. Napè polè anèko jhughân bâdâ Khairul Anwar jhughân Nur Asisana. Napè polè anèko Supianto, Siti Aisyah, Yuliana, bân Muhammad Saleh. Rèng seppona na' dhika tanto arassa. Ngabâs dhika na' pon ajhâr-jhâjhâr, ajhâr-jhâjhâr. Dudu adhi' pangantanna, pangantanna nèko pon apolong. Èsotèng anèko bân Ramayana. Ana' mulè bân Ramayana. Siti, ana' bulâ Sugianto, Siti Aisyah Yuliana Muhammad Soleh. Ka' Adukan. Ini bodoh apa? Ka' Sanayu, Wa' Nyonya Arina. Kakar. Napa polè Wa' Ka' Rahman, Abdurrahman. Nyonya Sukma èkoca' Nyonya Na. Sè sabisa pon padâ bhunga. Sè èkanèyat Abdurrahman padâ tekka jiwâ kit. Pon padâ tekka. Mator sakalangkong, sè molja Abdurrahman. Jhughân kaatorra dâ' sadhâjâ bhisan, ghi. Sadhâjâ bhisan lakè' binè' ta' langkong èatorana ongghâ ka kowadi. Ghi ghuna kaangghuy afoto bareng sareng ana' pangantan. Ghi. Ollè Anggun. Iyâ, Ka'. Ayo, tugas sèngko' bân bâ'na marè, ayo, entar ka kandhâng, sa. Abâliyâ polè, mayu. Entar ka panggung Rukun Karya. Iyâ, mayu. Kosim bâdâ, Kosim, mara Kosim. Noro'-noro' bunte', Ka'. Oh iyâ, koca' sapopona Kosim. Apa? Bârâmma. Ta' langkong dâ' Ciwakit Anggun ngambul. Mon ngoso' jhâ' ngoso' ka bulâ. Bârâmma. Nyamana tugas biyasa, kadhâng nemmo tembak, kadhâng nemmo pelor. Rèng atugas biyasa. Cè' ampèyan ka tatangghâna, kana'. Nèka acara baru nèka, ghi. Nèka. Dhâddhi, dhâri kalongghuwânna sè molja ghi ka'dinto, Ka' Abdurrahman. Sadhâjâ ghi ka'dinto. Ana' pangantan ampon èyèrèng, èssa'aghi. Ka'dinto lèbât Nèng Anggun, tor jhughân Mas Nanang Kosim, tor jhughân ka'dinto salèrèpon Bang Suris. Ya. Èngghi, Bo. Marè, Bo. Marè carèta ghânèka. Kèng Anggun sudah mabâdâ. Marè, Bo. Bânnè Anggun sudah mabâdâ. Oke. Dhâddhi ngèrèng nyomot jhâm ka'dinto salaghi bâri' dâ' sadhâjâ yoga sè ampon biyasa, ghi. Ngèram-ngèram sè bhâkal èyatorraghi dâ' sè molja ghi ka'dinto tarètan Ka' Abdurrahman. Tor jhughân ka'dinto salèrèpon Mbak Sahnatun. Oke. Ini. Ada, iya. Dhâddhi ngèrèng. Napè polè Nyonya sè mèddhut, serrona serro senneng. Iman. Mon oca'na nèser iman, èpèkkèrè dhika sèttong. Wè' sè seppo ècabi'è bi'è. Napè polè wè' èwakèt panitiana, panitiana. Dâlem atè iman Islam, ngoca' iman ta' ghun para' cacana. Naè iman. Nu napè ma' èkarèket? Cè' pon along-apolong cokop samporna jiwa ghi. Nèko' tora mallè. Èkoca' towan romana. Napè polè Ibu Sukmaton sè seppo. Wa' Hajjah. Sè molja. Bhungana ma' tadâ' padâ ajâbi ana' poto kellar akarjâ. Bilâ samangkèn pon ta' kèra pèkkèran polè, Abdurrahman ta' kèra pèkkèran polè. Jiwa kèjughân Hajah Husniyah Israwi lè jhughân Ibu Su'ani. Rowa Ahmad Ibu Aspa sè ghântheng, tarètan sapopo anèko kalabân Su'ani. Sè alèndhungè sè molja Pa' Kalèbun Santoso, Bu Kalèbun Sumiasih. Pa' Kalèbun juruwân dâjâ. Bilâ atu Rahman èkoca' tuan rumana, rumana. Ka Amiruddin tanto Nyonya Marwiyah, samangkèn pon padâ bhudhu. Molaè sapot sè kapèkkèran, dâlem atè jhât sè èkaghilâ kasennengngan. Wa' tarètan Yasin Ruhani. Bilâ Juki tanto Tonia, karè ajhânjhi molaè bilâ. Nèko Durrahman lè'. Kellar nangghâ' rokon karya anggun. Nèko Ibu Sukmatun lè' ngoca' arassa. Karè èman lè' pagghun tekka. Kana' poto ma'èman cinta Rahman. Anèka lè' bâdâ ajiwa kèt napa polè ajang Ostia Israwi bân Ibu Suhadi. Èkatangès sèyang bân malem, ma' empon tekka Durrahman, samangkèn ma' empon tèbâ. Jhânjhina sampèyan pon ètekkanè. Bilâ pèsan panèka pon padâ alongghu. Karè èman tantona nèser ongghu Muhammad Saleh, napè polè Ibu Lati. Embos lampu anèka lè' saèbu bânnya'na. Èpèkkèrè lè' ma' empon tèbâ, empon tèbâ. bâdâ pessen, Lè'. Nèko dhâri tarètan Nawi. Anèko sè bâdâ è Kalimantan. Kaatorana Abdurrahman jhughân Ibu Sumaton. Nyo'on ma'ap, nyo'on sapora ta' bisa palèman. Nah. Ghun coma Ibu Masni panèka bâdâ è ka'anto, bâdâ è ka'anto. Nawi coma nyambung du'a panèka dhâri Jokarja, nator salamet. Kaator dâ' sè molja Abdurrahman Ibu Sumaton. Èkajhânjhi, Lè', ma' ampon toka'. Kana' poto sanonto pon kalèman. Sanonto pon sè sabisan, anèko pon padâ ta' co-ngoco. Nèko Ahmad Ibu Aspa, satarètan anèko labân Ibu Sumaton. Èkanèyat, Lè', ampon toka' anggun. Èkajhânjhi ta' kèra burung, jiwa ta' kèra burung. Nèko Haji Wakit panglimana rokon karya, Lè', jhughân Hajah Husniyah. Napè polè anèko bâdâ panglimana rokon karya Israwi, rowa Ahmad ta' katèngghâlân. Mon èrowa tarètan sennè', sennè'. polè nèka Ibu Sima. Anèka tarètan Sunan Mukilan jhughân bâdâ Ibu Nah. Ngabâs ana' sè sapisan, dhungan bhungana Durrahman. Sukmatul dhungan bhungana. Bilâ salon tolè sè sapisan pon padâ ta' ngandhu' semmo anggur. Janji pisan salon toma' pon teppa'. Rowa Ropik labân Ibu Paita, Sudema anèka Ibu Pola sè èkatangis lè. Anèka ma' empan teppa'. Moghâ ana' terro padâ atoro' oca'. Moghâ ana' pangantan Durrahman Sukmatul terro padâ atoro' oca'. Apel Monggu, Apel Sugi, jhughân Bu Apel Aswani lè. Ta' parcoma salon to sè èkajhânjhi sè sabâlâ, andi' ngajhât pon ètekkanè. Andi' Putra Abdurrahman. Ma' ponè cocor Mbak Sukma. Kuwâdhi dhâduwâ arowa cahaya pamili. Pas èsyuting bân Ramayana Sukti. Sè sapolo Ka' Ahmad, pon noro' jembhâr Ka' Israwi. Sè èkanèya Abdurrahman, ponèka bhuli Nyonya Sukma. Wa' Sarwini labân Nyonya Bukna. Sè sapisan padâ Oke. Lantunan sabâ ghândhing ka'dinto sampon èatorraghi dâri Samorja, Tarètan Abdurrahman, tor jhughân ka'dinto Nyonya Suhmatun. Ta' katèngghâlân dâri salèrèpon Tarètan Ka' Mora'i. Èngghi ka'dinto kalabân Nyonya Hawami, ya. Sè bhâdhi ka'dinto majâri Rukun Karya. Oke. Insyaallah ka'dinto salusin. Mon majâri Rukun Karya salusin bhâdhânan kana'. Nah, gitu. Nèka jhâreng rajâna atè, mon salusin nèka rajâ atè ongghu. Bânnè karna ghâji kana'. Jhâ' apola. Ya. Wah. Tor jhughân dâri Samorja Tarètan Ka' Sennang. Napa polè ka'dinto Mbak Suma, ta' katèngghâlân Tarètan Mukhlis. Tor jhughân ka'dinto Nyonya Lukmaniyah. Tarètan Ka' Yasin, tor jhughân ka'dinto Mbak Rohani, napa polè tarètan Mas Joki, tor jhughân ka'dinto Mbak Tonia, tarètan Rahman, tor jhughân Mbak Rosidah. Èdhukung kalabân salèrèpon tarètan Ka' Rui, tor jhughân ka'dinto Mbak Maria, Kè Ahmad Khoni, tor jhughân ka'dinto Nyonya Rukaiyah. Tarètan Alwan, tor jhughân ka'dinto Mbak Uswatun Hasanah. Tarètan Tarji, tor jhughân ka'dinto Mbak Toyima, tarètan Marki, tor jhughân ka'dinto Mbak Hosidah. Èdhukung kalabân tarètan Fadlillah, tor jhughân Mbak Astuma, tarètan Buri, tor jhughân ka'dinto Mbak Sahwani. Oke. Jhughân tarètan Ka' Sarwini, napa polè ka'dinto tarètan Mbak Buhra, tarètan Mas Odah, tor jhughân ka'dinto Mbak Nobil. Jhughân ka'dinto tarètan Mu'ami, tor jhughân Mbak Rasida, kasadhâjâèpon ka'dinto tanpa terkecuali. Oke. Panyo'on èngghi ka'dinto dâri Samolja, Bapak Haji Wagit, ngghi. Panglima Ruka. Nèka anyo'on gendhing nis-kennis sakonè'. Ka'dinto nyo'on gendhing tallang, ca'èpon. Sampon aparèng ngobâng sè katello nèka. Tiga Pendawa, sè soghâ'na Panglima Ruka nèka aberri' saratosan, kan pon 300. Nèka, nèka saratosan. Pon 300. Èngghi ta' onèng ca'an kaulâ mè' bâdâ. Ta' matabâr mè' bâdâ. Ya, èngghi parkara tadâ' èngghi èyantos. Nah, gitu. Dhâddhi ngèrèng dâ' sadhâjâ èngghi ka'dinto, èyoga ka'dinto panyo'on, panglima-panglima Ruka sè soghâ'-soghâ' nèka katello bâdâ è adâ'na kaulâ. Ka'dinto mènta gendhing tallang. Nèka. Èngghi, Kak Durrahman. Sè rèya? Kak Israwi. Èngghi, nèka ghi, mator sakalangkong. Dâ' sè molja, Ciwakit sampon ka'dinto aparèng saratosan. Noro' ka Kak Durrahman kakabbhi. Nèka. Gendhing Talang Madhurâ. Sè èpènta gendhing talang anggun. Napè polè anèko ka Israwi lè'? Haji Wakit ta' kadhighâlân. Panglima Ruka. Èkatangis coma dhika èpèkkèrè, dhu èpèkkèrè. Haji Wakit lè' tanto arassa, tanto arassa, Durrahman. Durrahman labân Israwi mèsem malolo lè', sanonto asero bhunga. Nèko Ahmad. Satarètan anèka bân maton bân maton. Ndorrahman Israwi. Sè èkoca' Panglimana Ruka, dhu, Haji Wakit nèko nyamana. Bâ' maremma mon ta' tekka Abdurrahman, bilâ apolong mara anèko mandhâdhungan. Anggun. Adâlè' kèjhu'. Anèko pon along-polong bân Abdurrahman, jhughân Israwi wa Ahmad. Sè èkarèkong ka Abdurrahman. Bârâmma. Andi' niyat tako' ta' tekka è Pusukma. Nèko dâ' ento syuting Ramayana. Nèko Abdurrahman Israwi bân Haji Wakit, nèko along-polong. Mon samangkèn pon padâ bhunga. Ina ola, bhunga bilâ apolong bân Abdurrahman. Saarè bhunten ka Abdurrahman, tamoyya tantona bânnya' ka Israwi. Saarè bhunten pon padâ bhunga, bhunga. Napè nalè'? Sè ta' nappowa, sènga' lènang karowa, sapa Durrahman? Dhu napèna ca'na jiwa kita sè bhunga. Bilâ apolong mara anèko, tanto arassa Israwi. Ahmad, bilâ apolong mara nèko tanto arassa sè ghântheng. Sè molja Bapa' Apel mongghu, Pa' Apel soghi. Napa polè Pa' Kalèbun Santoso ghilâ' anèka pon padâ Jiwake andi' janji pon èkabbhul ka Abdurrahman pon èkabbhuli. Samangkèn pon nekkanè janji. Samangkèn pon nekkanè janji. Rosnawati. Anggun. Mon èrowa Kè' Durrahman, Durrahman. Ka' Ismawi, Ka' Rahmat pon padâ-padâ. Bungasa Pak Sukma, sampèyan sè sabâlâ, sabâlâ. Oke. Wis. Oke, wis, Ramayana, wis, wis. Saka'dinto gendhing tellâng sè ampon kasokanè sareng sè molja Ka' Durrahman, Ka' Wakid, Ka' Isnawi, tor jhughân è ka'dinto, Dhi' sè molja Bapa' Haji Wakid, Ka' Durrahman. Alhamdulillah, ka'dinto parèngè sukses karjaèpon luar biasa. Sadhâjâ ka'dinto panglima-panglima Ruka sè pon hadir bâkto malem mangkèn. Ikut meramaikan dalam rangka ka'dinto pesta dhâri sè molja Ka' Abdurrahman, tor jhughân Mbak Sukma. Sadhâjâèpon ka'dinto sana' bhârâjâ bhisan sampon longghu dumamet jatmika bâkto pamangkowan ghâbây malem mangkèn, nyampèyaghi mator sakalangkong. Kadhi napa dhi' salèrèpon Nèng Yuliantin persiapan? Kira-kira ka'dinto? Kasih info, kasih info, dhi'. Oh, siap. Ndak, bertanya. Nèka. Dhâddhi ngèrèng dhi' sadhâjâ ka'dinto keluarga sè ta' marapat ingin marapat, amarghâ insyaallah ka'dinto sakejjhâ' aghi' merupakan ka'dinto acara inti bâkto malem mangkèn, ka'dinto acara tèmbhâng panganten. Nèka. Sè bhâdhi menjemput èngghi ka'dinto ana' pangantan. Nèka. Nèng Anggun. Sè biyasa, ngghi. Mas Ferdianto. Pokokna ca'èpon saka'dinto Kak Durrahman nyo'ona parambhi. Ma' Mang, Bang Etris, Neng Yuliantin, nèka. Nèka tanggung jawab kaulâ, lè. Bâdâ napa-napa mènta ka kaulâ. Serius. Apa? Parpajâ ta' parpajâ mon ka kaulâ, ka orèng kaulâ rèka saporana orèng jujur, ca' sampèyan. Èngghi sampèyan mon ta' parpajâ, èkala' kaulâ. Kan aman. Ghi empon ta' kasokan èkala' kaulâ, embuh. Embuh. Can jiwa ghi' ngoca' mè' rèken ghâghâ. Nèka. Nèka bâdâ, pon. Sè nyamana bom atom di Hiroshima. Rèken ghâghâ. Sabentara èngghi ka'dinto dâ' Bang Samsul lantunkanlah èngghi ka'dinto tembang tanpa gending. Ya. Dhâddhi ngèrèng dâ' Bang Samsul berhenti waktu. Bagaimanakah kelihaian tangan Anda? Apa sesuai dengan harapan penonton? Dhâddhi dâ' Bang Samsul, Mas Andri. Oke. Oke, ngèrèng ya, Tor, ya. Gus. Ramayana. Wasik Sound System Setia Hati. Ramayana Record. Kadhi napa, dâ' Mas Mamang kaangghuy jemput anak pengantin? Siap. Boh. Èngghi. Ai. Aduh, malah. Bang Tris, nèng Anggun, Bang Suris, siap ghi, kaangghuy jemput pengantin. Ka. Nèka, guguna. Ka. Patennang bâdâ Suris. Dimma nèko? Bânnè ghâruwa, bân. È dimma? Ya, è dissa', ya. Dimma tèmor? Bâ, maddhâ dânto. Ta' langkong, sennè karawitan ghun karya. Kaangghuy mapak ana' kamantan lomampa'èpon akadhi. Ghudhâ nyèrè'. Napè polè Siti Aisyah. attas panggung. Napa polana Tika Yuliana, Taradukan Muhammad Saleh. Napè polè Khairul Anwar terjukan sisana. Ajhâlânna dhika on-laona. Ana' mola Muhammad Imam. Ana' molana Muhammad Imam Fajri, terjukan putri, èrèngnga dhika mon Imam Fajri labân putri Kinaki. Ramayana, ramèyaghi bân Son Setiati. Aduh. Duka Abdurrahman, mon samangkèn arassa bhunga. Nèngal pottrana Wak Mone jhâjhâr kassa jempol ma' tadhâ'-madhâ'. Sè sabisa padâ ngodâna, sè sabisa pon padâ rokon. Pon padâ Ta' langkong dâ' sè molja Bapa' Haji Wakid, Panglima Roka, èyatorana ongghâ ka attas panggung. Sakalè aghi dâ' sè molja Bapa' Haji Wakid, kabilâng Panglima Roka, èyatorana ongghâ dâ' attas panggung. Korang. Pon tang teppa' korsèna, ca'an 12. Kan teppa', pon. Èka. Tor jhughân dâ' sè molja tarètan Ka Israwi, bâdâ ka'dimma bisaos panjhennengngan èpakon ongghâ dâ' panggung Rukun Karya, èkabhuto sè molja Bapa' Abdurrahman. Ta' langkong dâ' sadhâjâ bâlâ. Sè onèng, sè onèng nèka tata'na na' pangantan kadhi napa kaulâ ta' onèng, jhâ' pasèra'an. Oke. Dhâddhi tata'aghi nèka ghâllu, pamapan, mapan. Patennang-tennang. Ghi, Ji. Ta' langkong ghi' ka'dinto dâ' sadhâjâ para la-bhâlâ sè bhâdhi ongghâ paḍhâng tadhâ pangèsto dâ' ana' pangantan ka sadhâjâèpon. Ka'dinto mènorot Panglima Ruga sè molja Haji Wakid, ka'dinto ongghâèpon ḍâri ḍâjâ toron ka lao'. Ta' langkong dâ' tan-tarètan, ongghâèpon ḍâri ḍâjâ toron ka lao', on-laon, masalana è lao' nèka lècèn, ghi. Lècèn bân ḍâlem. Ghi, èngghi. Èngghi. Mas Kosim, bâḍâ? Oke, sampun kasokanè Bang Kosim. Berdua. Èngghi, ngèrèng, ngèrèng. Ta' langkong sè bhâdhi ongghâ ka'dinto harus ada pengawasan, ghi. Ḍâri la-bhâlâ ka'dinto ator, ka'dinto marghâ syuting kalabân ka'dinto Ramayana. Nèka. È syuting kalabân Ramayana ollè tertib, napa binè'an kaḍâ'. Ta' langkong ka'dinto sè bhâdhi ongghâ binè'an kaḍâ' ollè tertib, ollè mapan è syuting. Lastarè binè'an ka'dinto langsung lakè'an. Rowa. Atorraghi ghâllu. Ḍâ' ka Ahmad, pamapannaghi, lastarè èator, buru layar biru ka'dinto bhâdhi èyakka'. Tidak bisa. Hah? Nyaman, pon, nyaman. Bârâmma makana. Toron ḍâri, ongghâèpon ḍâri ḍâjâ toron ka lao'. Ayo, yang lain bagian pennèmang, pateppa', teppa', teppa'. Ayo, Jong, ayo, Jong. Pateppa', Jong. Kennengnga, Jong. Nèngghi teppa', teppa', Wan. Nèngghi. Tiga, Liatin. Aja. Nèng Yuliantin. Apa? Ambu sosol terros Nèng Yuliantin, yâ. Engko' mandhâr ta' èbâjârâna, apa pana nyosol. Ma' la jujur bâjârân malolo kana. Ayo talangkong, parapadhân, parapadhân. Oke. Lah. Pon, Ci Wakit. Lestarè. Juga. Acara Timang Pengantin 2025 bersama Rukun Karya. Nèka kat mangkadhân ta' patè nyaman berarti. Kopèng nyanyok kelir. Dhâddhi ngèrèng dâ' bintang panggung, Mas Makmang, kaangghuy ngabidhi. Ta' langkong dâ' sè molja Bapak Abdurrahman, terro jhughân Ibu Suhma. Bhâdhân kaulâ kaangghuy ngessa'aghi natar èpon panjhennengngan, anyo'on èdhi sakanca Rukun Karya kaangghuy nèmang pottra-pottra'èpon panjhennengngan. Bismillahirrahmanirrahim. Sanonto dhika ètèmanga mula niyat eppa' bân emma' tanto arassa. Ètèmang è Rukun Karya. Napa polè Siti Aisyah, ana' bulâ. Terjeghan Khairul Anwar Anwar. Noro' bhunga bilâ dhika ètèmang è Rukun Karya. Rowa bâdâ ma'ang ghuna sè Anèka kabilang Nyonya Saleh jhughân Na' Khairul Anwar, Nur Aziza. Ana' Subianto jhughân Na' Siti Aisyah. Na' Imam Fajri, Na' Putri pon apangantan ana' kaulâ. Dhika so'ot sarta pèngarona, ènangghâ'aghi Rukun Karya Subianto. Atoran mantan tona bhungana, sè èkanèyat padâ samporna, Sumator. Sènga' dhika patoro' oca', lakè binè Siti Aisyah, papadâ èman. Lè-bâlâna wa' padâ ngèrèm. Tantona abâri' pèssè, saomorra sènga' jhâ' nyarè laèn. Bulâ mojhi dhika tor bâdâ'â jhudhu pastè, Na' Subianto. Napa polè Siti Aisyah, apangantan ngangghuy malatè Muhammad Saleh. Lè-bâlâna bânnya' ongghu Khairul Anwar, nandhâ'aghi padâ ngèstowaghi Abdurrahman. Padâ èssana Paniyato, wa' èsyuting bân Ramayana. Kuwâdhâ duwâ' cahaya pamili. Ana' bulâna, ana' Muhammad Saleh, tarjhughân ana' Yuliana ghi-naghi. Bulâna kessa'aghiyâ niyatona, sanonto dhika pon dhâddhi buktè ana' bulâ. Tarjhughân ana' Khairul Anwar, ana' Asri. Bâbâna pon padâ ngèstowaghi, bhungana ma' tadâ' padâ. Bapa' Abdurrahman, Ibu Sukma, cora'na pon ta' andi' otang. Otang. Nèmanga ana' kamantan, èsaksè'è bân la-palana, along-polong sè sapisan. Ampon tekka samajâna, Ka' Rahman. Nur Aziza nèko pon ajhâjhâr ghi-naghi. Ajhâjhâr ma' labân Muhammad Imam. Labân bânnya' engko' ghi-naghi. Ma' bânnya'. Napè polèna ana' putri? Nèko Amsair jhughân mon ngèrèm, ta' amarè obângka. Sèyang malemma dhika èkapèkkèr, atè senneng, tadâ' padâ, tadâ' padâ. Lebaranna bânnya' engko', anèka padâ nyaksè'è pangantanna ter padâ ajudhu. Ollè senneng dâlem atè. Bulâ Supianto. Napè polè jhughân dhika Siti Aisyah, jhughân dhika ana' Yuliana. Napè polè ana' Muhammad Saleh, Khairul Anwar labân Nur Aziz. Nèko bâdâ ana' Muhammad Imam Fajri labân Putri. So'ot dhika pèngarona. Ètèmang dhika è rokon karya, kalèn-alèn sèyang bân malem, na', tako' dhika ta' èkarjâi, tako' dhika ta' èpangantari. Ana' Supianto. Èpangantan dhika pon tandhâna, wa è sampèng bâdâ ramana. Nèko Bapa' Matraina, na' majârâna rokon karya. Nèko pon nyaksè'è dhika. Lamun bungsu, ngabâs ana' sè duwâ' pon arassa. Nèko Ahmad, ayana Ulan wa aspa mamana Ulan satarètan. Nèko pon Panèka dhungan pottrana Abdurrahman, dhungan pottrana. Samangkèn pon ètèmang sè ghântheng bân kaulâ èpabhunga, èpabhunga. Nèko bulâna pon èkalongè pèssè Supianto. Pèssèna cè' bânnya'na anèko dhungan èbuwân. Pangastètè dhika pon andi' lakè Siti Aisyah. Sènga' dhika panèser ongghu. buwâna. Panèser ongghu. Jhughân Ka' Anwar, dâ' Ka' Mas Juki. Tapè polè rowa Ka' Fadli Putra Juta. Nèko' Winalè sè èkoca' pottrana Juki. Pottrana Juki sè ghânteng. Wa' Ka' Bokar, la panas nganton. Wa' Ka' Sahnayu labân Arifatul Samin labân Sumaiyah. Sananta tèkana atè mangejjhughân kèna'aghi Winda. Sakse'an bân-tapalana kèna. Wa' sonnatan pona satèya andi', andi' nadi. Anèko' Bapa' Israwi nana, anèko' sè abillai tèka. Napè polè anèko' Ahmad jhughân ngonya asta. Napè polè Wa' Haji Wakit, panglimana rokon karya. Sè èkajhânjhi ponapa dâtengngè, Ara' Subyanto labân Aisyah kèna. Èkajhât lambâ' mola-mola. Yuliana Muhammad Saleh. Sè sabisan pon padâ arassa, arassa. Sè sabisan pon padâ apolong ghilâ', nèngal pottrana pon padâ lomon. Ana' mola Irul Anwar jhughân Nur Aziza. Napè polè Wa' Imam Fajri labân Putri. Sè molja Pa' Kalèbun Santoso. Panèka pon ngèrèm jhughân, ngèrèm jhughân. Pa' Kalèbun jhughân. Pa' Kalèbun Santoso aparèng tandhâ pangèsto. Bhungana ma' tadâ' padâ. Anèko' padâ Ka' Mukli. Bhungana Israwi tadâ' padâ. Pandhi Maroka. Tapè polè Wa' Ka' Sahrabi, tika pon padâ tekka. Bilâ ènggi kos nèko' Laskar Sengit, nèko' Mamang Calon Karja, Ma' Calon Karja, Karja. Nèko' Bapa' Menteri, Lè', sakalangkong pangèstona. Sè molja Kalèbun Santoso anèko'. Jhughân Kalèbun Adnawi. Èkajhânjhi mè' sè sabisan. Ka' Abdurrahman pon padâ tekka. Èkanèya tantona padâ arassa. Ètèmang è rokon karya, syuting awak Ramayana. Sè molja Kalèbun Santoso sè ghânteng èsosol anèko' bân Kalèbun Adnawi. Wa' kuwadana Jaya Family Wa' Sonna, tantona putri setia, setia hati. Tika alongguna ghellâ' èkowadâ Cahaya Family dirawat. Syutingnga anèko' Ramayana. lo' Pak Haji Wakit. Atamang tika sanonto Supianto laban Siti Aisyah, na' Muhammad Saleh, Wak Yuliana. Arè ko' sè sabhâlâ pon padâ akompol. Bhungana ma' sè tadâ' padâ ana' bulâ. Kaatorana Adrok Setia Ati Ka' Sujarel, anèko katowana. Anèko ma' Ka' Sujarel sè ghântong dâri Adrok nèko Setia Ati. Kong-langkong sè molja Bu Kalèbun Badur, Pak Kalèbun Badur pon marè. Kong-langkong sè molja Pak Carèk Nasir, Pak Haji Kalèbun Wak Sama. Apel Masto. Papadâ nèserna jhâ' karèna. Para rè-karè dhika padâ nèko jhânjhi. Nèko Ka' Sujarel laban Rusman, nèko morè ta' katèngghâl, adu'ona kabhunga'annèpon. Nèko Fadli, ma' putra Jurdai. Anèko polem bulâ. Anèko ma' polem bulâ. Anggotana Setia Ati, anèko pon tadâ' ongghâ. Napa polè nèko Ka' Togi sè ghântong? Tanto anèko polem bulâ. Anèko ta' endâ' toron. Nèko Rusman. Jhughân nèko Nèng Ayu Kalista. Ma' ampon ongghâ. Sakalangkong pangèstona Nèng Ayu. Bânnya' ghulâ polana. Jhâu sembah padâ akompol. Nèko Rusman pon padâ ètongnga, padâ ètongnga. Sakalangkong kaapon Ahmad Pangestu. Bilâ tola' andi' nèko putra Jurdai Ukem. Jhughân nèko putra Jurdai, Jurdai. Nèko bâdâ Pak Kalèbun Santoso. Sakalangkong sè pangèstona. Bhungana sè tadâ' padâ. Ngabâs ana' pon ta' atokaran. Ana' bulâ pangantan anyar, dhika so'ona, dhika pèngaro. Pangantanna anèko ma' èkarjâi. Madâteng ma' rukun karya, adhu, adhu, rukun karya. Arowa ma' putra Jurdai, tantona wa' padâ tola'. Sampè' polè sareng Modha Putra Jurnai. Wa' Asona Setiati, Esotek Ramayana Cahaya Bali. Bersama 45 Ruka, grup Selat Muda, Suryadi, Mama, Mas Rito. Setia Hati, Putra Jurda. Sè anaongi rowa grup Panglima Ruka. Tantona Kak Durrahman, mono padâ senneng. Anèko Kak Asmari tantona dâri Serang Muda. Anèko mon padâ ongghâ. Abdurrahman tantona samangkèn arassa, wa' bâdâ pessen dâri Juki Ayana Winda. Sakalangkong arowa tantona Serang Muda, Putra Jurnai, mè' pangèstona. Ma'anèka mantan nitèna Muhammad, ana' sè ghândhâng, rèng seppona mon noro' nyama. Iyâ, bâjâghi dhika ta' mapusa. Nalèka lè' bâdâ Ka' Marjuna, sè èkoca' Mosa Son Setia Hati. Nèko bâdâ Kang Suri, sakalangkong pangèstona. Na' bulâ Ma' Sofyan taghânteng, napè polè Siti Aisyah. Nèko dhika pon èpajhâjhâ Yuliana. Pas monè ampon ngèrèm jhughân, Israwi la bânnè wakèn sè èkoca' andi'na Rukun Karya. Mon anèka Ka Abdurrahman, anèka tuan rumana, bilâ andi' wa' laskar sèngi, rowa padâ Ka Sujari labân Ka Fadli. Nèko bâdâ lè' Pak Manteri. Nèko bâdâ lè' dhidhina mana. Napè polè usi nèko kalambhina dâ-padâ. Nèko Husnul, anèko pon padâ ngèrèm Kasim. Apangantan dhika sanontos, ana' bulâ Ma' Sugiyanto. Andi' ajhât Ka Abdurrahman pon ta' co-ngoco. Sadhâjâ bhisanna anèko pon padâ èsto. Sanonto pon padâ bhunga, sè sabhisanna padâ arassa, jembhâr senneng sanonto dhika sanonto. Nèko Abdurrahman lè' labân Sahrabi. Jiwakèt Panglima Rukun. Nèko Sujaran lè' jhughân towana, nèko Setia Hati, anèko pon polong bâllu lè'. Bilâ Ka Sujaran ma' ampon ongghâ, mora ghânèka tantona Setia Hati. Ka Sujaran kumis beracun, mon anèko tantona polong bân bulâ. Nèko Israwi lè' bâdâ è tengnga, wa' Sujaran Jiwakèt ma' labân Ahmad Sahmat. Sakalangkong Sahmat pangèstona nèko pon ètabur, nèko Sahmat along-polong labân anggun. Bilâ Ka Sujaran anèko pon padâ ngèrèng. Napa polè arowa tarètan Sahmat. Ka Israwi anèko apolong bân bulâ Ka Ari. Mon anèko dhu Ka Sujaran, anèko Setia Hati. Dhu along-polong jhâ' nyarè laèn. Rè-karè bulâ bân Ka Sujaran neggu' jhânjhi. Mon panèko tantona Ma' Sahiruddin sè èkoca' anèko bhisanna Juki. Tarètan Yudi anèko. alon-alon karjo. Arowa santo èkoca' Mat Serang Moca Ka' Sanayu. Nèko bâdâ lè' nèko tarètan Sahmat. Nèko Asmuni, anèko polong bân bulâ. Nèko Rofik, along-polong bân Ka' Sujaren. Rowa Ka' Rusman bâdâ è dimma? Bulâ ma' kosè kerrong. Mang Riyadi, anèko calon karjo. Ka' Abdurrahman, Wa' Didi, Ma' Ramayana. Tarètan Ahmad, napa polè akrab salèng. Wa' Serang Moca, anèko pon padâ bâdâ. Sè èkoca' Abdurrahman tuan rumah. Setia hati. Nèko sè andi' Rukun Karya nèko nyamana. Napè polè anèko tarètan Asmuni. Nèko Rofik pon padâ ngèrèm Abdurrahman. Bhungana ma' tadâ' padâ. Israwi. Masih bersama Kak Sujaren. Setia hati, Kak. Kak Sahmat jhughân ta' katinggalan. Nèko bâdâ Kak Rafik. Kasih. Cek, cek, lo. Ka'dinto panyo'on dâri sè molja, marghâ ka'dinto niyat. Sabâdhi notop acara bâkto malem mangkèn ghi' ka'dinto salèrèpon, ghi' ka'dinto Alè' Nanang Kosim. Ngghi. Dhâddhi ngèrèng dâ' sè molja, Alè' Nanang Kosim. Atas nama Bapak Abdurrahman, jhughân Ibu Suhma, ngatorraghi sukron kasiron, bânnya' mator sakalangkong dâ' para la-bhâlâ, kong-langkong dâ' para pihak bhisan sè ampon aparèng du'a jhughân ana' Yuliana, jhughân ana' Khairul Anwar, jhughân ana' Nor Azizah, pottra. Barakallahu ajma'in. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Amin, amin. Wa afiyatan fil jasad. Amin. Wa afiyatan fil jasad. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Duh, ya Allah, abdhina anyo'ona mongghu dâ' ajunan, ya Allah. Ana' Muhammad Saleh, jhughân ana' Yuliana, jhughân ana' Khairul Anwar, jhughân Nor Azizah. Jhâuwâghi calaka' bhâlâi dâri ajunan, ya Allah. Bân pasemma'aghi rajhekkè dâri ajunan, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Amin, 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 ya rabbal alamin. Diakhiri sareng salam, ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Teko è bâbâ, Mas, teko è bâbâ. Kira-kira. Allah. Masih belum tertib. Korsè-korsè salaghi ta' èpatoron, ta' langkong patoron. Ollè ta' patè sella' è attas panggung. Dâ' alè' Nanang Kosim, korsèna patoron. Kan orèng dâlem. Napa polè ka'dinto, napa polè ka'dinto dâ' sadhâjâ perangkat dhisa. Èngghi. Alhamdulillah, Kodhu Rahman bhunga tadâ' padâ bisa makompol sadhâjâ para la-bhâlâ. Èngghi. Pramèla dâri ka'dinto, dâ' Bang Misrama, ngesarè bunto'na. Nèka è budiyân. Oke. Neng è sa'ala dhunnya. Masih bersama Al Aqsa, Mas Wisnu, monggo. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingnga. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingnga. Dhika palèng raddhin neng è saalam dhunnya. Dhika palèng raddhin neng è saalam dhunnya. Laila, Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingnga. Laila sè manis, dhika tadâ' bhândhingnga. Dhika palèng raddhin neng è saalam dhunnya. Dhika palèng raddhin neng è saalam dhunnya. Laila. Mon Laila lèbât, ta' posang bulâ sè ngabâs, bilâ pon mèsem atè bulâ cè' bhungana, lebur paghulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, ta' posang bulâ sè ngabâs, bilâ pon mèsem atè bulâ cè' bhungana, lebur paghulina, lebur sopan santunna. Bulâ alamara moghâ ètarèma'a, rama bân èbhuna satuju sadhâjâna. Atè bulâ cè' bhungana, lebur padulina, lebur sopan santunna. Mon Laila lèbât, ta' bhusen bulâ sè ngabâs, bilâ pon mèsan. Atè bulâ cè' bhungana, lebur padulina, lebur sopan santunna. Bulâ alamara, moghâ ètarèma'a. Rama bân èbuna, satuju sadhâjâna, sakèng ghi' ngantosa, namong bâdhi è sabâna. Sakèng ghi' ngantosa, namong bâdhi è sabâna, Laila. Oh, iya. Itu tadi merupakan satu tembang Laila Manis yang telah dibawakan oleh Mas Rifki. Mas Rifki Rinto Harahap. Yang dari Celong, ya. Dan terima kasih kepada Mas Husno, vokalis kondang dari Al Aqsa. Ada juga saudara saya di depan, Mas Usi, ya. Ini sebagai pemain kendang dari Al Aqsa. Diharap memasuki panggung, ditunggu saya. Jangan malu-malu. Awas tanggal 4 2026. Kalau nggak hadir satu pun anggota Al Aqsa, bahaya nanti. Undangan saya pribadi ini. Terutama ini keyboard saya ini, Mas Samsul ya, ini ya. Ya. Semisal nanti ada waktu, tolong tanggal tertentu ya. Kalau nggak salah tanggal berapa itu? 28 ya, 28 bulan 4, 2026. Untuk Mas Samsul ya. Ini sebagai pemain keyboard senior dari Al Aqsa akan menggebrak di rumah pribadi saya sendiri, Mas Jaka ini. Untuk Mas Usi, awas tangannya ini ya. Baik, informasi pengumuman kepada seluruh penonton yang hadir pada malam ini yang merasa kehilangan HP. Nokia, HP Nokia tahun berapa? Tahun 70-an ya. Jadul HP-nya ini. Kata orang sekarang ini, kata anak-anak sekarang, HP net, net, net itu. Kalau sudah ndak diperlukan, ya nggak apa-apa. Hubungi saya yang merasa kehilangan HP, ya, Nokia. Harus mendatangi saya pribadi dulu. Mas Jaka, ya. Iya. Pulsa berisi, HP-nya ini net-net ya, tapi dicek pulsanya kurang lebih dari 320. Wah, ini dia pemain gendang dari Al Aqsa, Mas Usi. Tangannya kasar juga sama saya. Sudah hadir, oke. Anis gendangnya nggak disuruh pegang sama Mas Usi ini ya. Hah? Ada ya, nggak apa-apa. Tolong kepada petugas lampu, Mas. Lampu yang sedang menyala. Wah, sekarang musim ya, booming lampu sekarang ini. Lampunya tolong dimatikan ini. Dimatikan lampu yang sedang menyala di bawah terop. Terlalu terang, terlalu tajam sinarnya, mengganggu kepada dimensi visual kami. Ya. Kalau toh tadi malam saya berada di kawasan Desa Masaran, Kecamatan Bluto, di kediaman Bapak Abu Siri bersama Ibu Niwa. Alhamdulillah, pada malam ini kembali hadir di kediaman Bapak Abdurrahman dengan Ibu Suhmatun. Wah. Malam ini adalah malam yang pertama untuk masyarakat Juruan Dâjâ menyaksikan penampilan kami. Malam ini malam pertama, besok malam adalah malam yang kedua. Anda kembali menyaksikan pagelaran kami, ya. Malam ini malam pertama, besok malam, malam kedua. Namun, Bapak Abdurrahman memindah tempat sedikit cuma dari sini, tepatnya di Desa Rubaru, Kecamatan Rubaru, besok malam. Iya, Mas Toh, ya. Oke. Itu saja yang dapat kami sampaikan, saudara. Monggo, silakan kepada anak-anak. Tolong, iya. Baik. Kok sepi, Mas Yogo? Hah? Gimana, Yogo? Dua, dua, gapak. Nah, gitu dong. Semangat, semangat, jangan lemes, ya, seperti Alakso, ya. Ini Ruka, Ruka, percaya kalau sudah berapa malam, tapi sampai saat ini masih semangat semuanya. Ada Bang Sanawi, ada Bang Aziz, ada Bang Ihak. Oke, dua, dua, gapak. Kalau begitu, malam ini kami ajak Anda kembali berdendang bersama kami, New Ruka, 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 Ruka. Pantang gentar berkorban jiwa dan harta. Kami terus melangkah ke depan merentas harapan. Biarkan sejuta tantangan dan rintangan datang silih berganti. Namun sedikit pun kami takkan gentar untuk menyingkirkan segala kerikil tajam sebagai mega penghalang cita. Karena kami adalah organisasi sejati yang terus melaju melintasi masa dengan berbagai macam motivasi. Sehingga malam ini kami sangatlah berhasrat untuk merangkai sebuah momen yang sangat berarti dengan untaian kata, "Selamat berjumpa kembali," khususnya bagi Pengindra yang budiman. Ketika waktu terus berlalu, malam pun semakin mencekam, membuat kerinduan di hati semakin bergelora. Sementara angin pun berdesir perlahan, memeluk kita penuh dengan sentuhan keteduhan kedamaian. Di situlah kami mengajak Anda kembali merajut asa dan cita bersama kami, Ketoprak Lokal bertaraf nasional adalah Ruka Rukun Karya, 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 Karya. Rukun Karya adalah salah satu pesona ketoprak termewah se-Madura. Sekalipun banyak persaingan di antara seniman kita yang hanya selalu mengumbar kata dan gaya, ingin memupuskan asa dan cita-cita kami. Namun, semua itu hanyalah fatamorgana belaka, tak mungkin mampu untuk mematahkan perjalanan kami dalam berkarya. Karena penampilan dan kebolehan kami tak perlu Anda ragukan lagi. Apa yang telah kami persembahkan bukanlah sebuah ilusi, namun merupakan sebuah bukti nyata yang sengaja eksploitasikan bagi Anda. Karena sampai saat ini, Rukun Karya masih dalam naungan pimpinan kami yang terhormat, Bapak Edi Suhandi. Kirun, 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 kirun. Sejarah akan terus terkenang dalam ingatan kami. Tanggal 6 bulan 6 1976 Masehi menjadi saksi bisu tentang kelahiran kami, bahwa kami lahir, bangkit, dan berkarya dari sebuah desa yang ramah dan damai, desa yang santun bertutur kata, desa yang bermartabat dan bersahaja. Pintu gerbang bagian timur Pulau Garam, itulah tumpah darah kami. Jalan Menara Suara, nomor 76, Desa Tanjung, Kecamatan Saronggi, Daerah Otonomi Bumi Semekar, bumi yang kaya tentang sejarah, identik dengan budaya, Kota Keris Sumenep, Madura. Setelah sekian waktu kami meninggalkan Anda, maka saat ini, malam yang penuh sensasi, kami dapat kembali hadir di tengah-tengah saudara untuk memanja Anda dengan berbagai kalangan yang terbaik. Namun malam ini patut kiranya apabila kami menyampaikan ucapan selamat dan terima kasih atas waktunya yang telah dihadiahkan kepada kami oleh Bapak Ibu tuan rumah sekeluarga yang terhormat Bapak A.B. Kadang kala manusia harus menggapai sebuah surga seperti yang dialami oleh para mempelai yang saat ini tengah merajut dalam kehidupan baru, dalam mahligai pernikahan yang penuh dengan dinamika cinta dan cinta. Pernik-pernik mendatang ini merupakan sketsa awal yang digarap oleh kanvas mempelai ini. Dan kami ucapkan selamat berlayar untuk menempuh hidup baru kepada para mempelai, di antaranya Hairul Anwar dengan Nur Aziza, pun juga Sopyanto dengan Aisyah, kemudian Muhammad Saleh dengan Yuliana. Kebahagiaan adalah sebuah mitos yang kita cari. Betapa bahagianya kami malam ini telah diberi waktu turut serta meramaikan dalam rangka acara yang benar-benar spesial ini. Bukan hanya pesta pernikahan, namun tidak lupa pula kami hadir dalam rangka selamatan pertunangan dari Ananda Imam Fajri dan Febriana. Malam merambat semakin suram. Tentang waktu bertalu kriyu, pukul 23.28 menit tengah malam saat ini. Saatnya kami dendangkan sajang terbaik lewat Senandung Kita. Salam ambukaan. Lantunan tembang salam pembukaan, maka malam ini kami ajak Anda sekalian menikmati segmentasi kami yang pertama dengan sajian tari kisah cinta Joko Tarub Salindri Sanga.